le me humilló. Con Fidel Ticona, la pelea más esperada. Ahí comienza Fidel Ticona con Pedro Cáceres. Aquí le vas. El Chumbivilcano aventurero, difundiendo nuestras costumbres y tradiciones. ¡Feliz aniversario! ¡Todo Perú! ¡Gracias! ¡Cáceres el Trueno! ¡Gracias, Fidel Ticona, por este bonito espectáculo! Tremenda victoria de Fidel Ticona. ¡Feliz segundo aniversario, Fidel Ticona! Tremenda noqueada del boliviano al Canello.